الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1436, sinan xaso 11 ndi Dhul Qa'da, naxan xaso lenki a 22. Miladiya 2015, sinan xaso 4 lenki a 6. Suratu Yusuf alayhi salatu wassalam, lenki o wa darsu 105ndi. Xerexere aya 57, o wa ken faydanundi. Tunkanti, ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. Ken kota o ti faydanu segi me wa yi. 144 بعد 700، 440 fayda naxatandi. أن الآخرة ثوابها خير من ثواب الدنيا المنقطع. Kebe ga ni laxara barajen ŋa, a yan pasoŋonta dinanta duna tugaden ŋa, kebe ga ni kutana ŋa, tugade kebe ga ni kutana ŋa. Nxa konu dangani للمؤمنين، muminunu dangani, المتقين، ku benu ga ni Allan kannano ŋa. Nanti laxara tugaden ɲa n pasoŋonta dinanta duna tugaden ŋa. إشارة إلى أن المطلب الأعلى هو ثواب الآخرة. Kore ya ni nanti muru ho uruginten ni kannan xaxay, ken ni laxara tugaden ɲi. Idan gellanga muru ho uruginte ɲa munda tangollun ŋa, duna tugade haxati manpo ɲana ɲemene, amma ho xoren ni kannan xaxay, a do ho uruginte, ken ni laxara tugade ɲi. وأن ما يدخر لهؤلاء هو أعظم وأجل مما يخولون به في الدنيا من التمكين في الأرض والجاه والثروة والملك. Kube Allah subhanahu wa ta'ala ga sawnu ko Allan kannano dangani, ku muminu dangani, ken ɲan xora, a yan kallaŋunta dinanta tunkanga kebe kinniya duna di. Duna di, a da maxa fakken kiniya, na urgintaxun kiniya, na naburen kina, na maranden kiniya. Amma kebe sawuntengi kane, a kunnati kebe mabontengani. Kebe mabontengi kane laxara, ken ɲan xora, a ya ga ŋurginta dinanta duna xallen. Tugadun ga na ri duna don xallen do laxaran xalle, maxi xencemeya. Duna xallen ni ho jasante ɲi, haxatiman po ɲana wa kutini, amma ho dumante, a do ho ruginte, a do ho timmante, ken ni laxara tugade ɲi, Alla ga na ɲo dangana o gollun cu su ka humanten ni. 145 بعد 700، 440 fayda karagandi. أن الله يكرم عباده في الدنيا، Allah subhanahu wa ta'ala, a wi komon ŋa, a wa kun darno duna di, fayda 445. Alla wi komon ŋa, a wa kun darno duna di, yani komo siru. غير ما ادخره لهم في الآخرة من جزاء آخر. Nxa duna dan ken darontaxu, ken do a ga kebe sawni kane, a ga na ta a ga kebe maboni kane, a ga kummaxa. Gelli laxaran tugaden ŋa, a na ɲi a do duna dan ken darontaxun ta bana. Rabbul alamin, a komo sirun ŋa, i wa golli siren dabarini, a wi darno duna di ti hinu ɲugonu ya. Gelli maxa fakken ŋa, xo kebe ga ɲa Yusufa da, a do wurgintaxu, a do lagaru kitti siru. Nxa tugade be gi kane laxara, ken do duna don xalle ken ta bana. Warni duna xalle ɲemene ya, haxatiman po ɲene, amma kebe ga ni laxara xallen ŋa, la shak, ken ɲani ho timmanten ŋa, a yani ho wurginten ŋa. Idan nan tugati xeeri ŋa duna di, ken ta koyini nan ta n gollun bono laxara. Wa hakada, nan tugati xeeri ŋa duna di, ken ta koyini xa ga di nanti takken ta maxa laxara. Muminin ŋa a wa tugene i gollen kamma kanun pillo sidi. Abu Hayyan al-Andalusi a ti, المؤمن يثاب على حسناته في الدنيا والآخرة. Muminin ŋa i wa tugana a golli surun kamma duna a do laxara. Duna darontaxun do maxa fakke, A do Rabbul Alamina, a ga lagande be ɲaana dangani ŋuɲen di, soro suru nga xa na do ken xawara, walakin ke su da Alla xarantu ga den peti baane ya. السادسة والأربعون بعد السبعمائة، 746 ndi. فضيلة الإيمان والتقوى، leemunankaaxun pasanŋontaaxu, a do Allan kannen pasanŋontaaxu. Na sabu ɲa yere Rabbul Alamin, ke be hakina ka da mani koni xibaaren di, a ga ti laxara tugaana ɲa pasanŋonta diinanta duna xalle ŋa ti konu dangani, muminunu a do Allan kannanu. Wa ri na ti, ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. السابعة والأربعون بعد السبعمائة. 747 ndi. من كان محسنا في دنياه، yemme be ga na hisiri ɲaŋana ŋa i duna di. بالتزام أوامر الله، ti Alla ɲamari hinu lejimen ŋa. Tunka ŋa tana kubenu dabara ga da ɲamari nan tana kubenu dabara da kulle jimini dabari. والتقرب إليه بالطاعات. A saage ga ni na tinto ɲa katta Alla ti Allan batiyen ŋa. Naam, seren tintono katta Alla ti Allan batiyen ŋa. Walakin seren nta tintono katta Alla nan tin kantonni, walla hoy maxa, walla darje maxa, walla lato ɲaŋunden gaben ŋa, la. Walla ken ga soron ŋa sujurinin dangani, ke su nta koyini nan tan tinto Alla. A ga na ŋa na hi tinto, tinto lemmaxu ɲa katta Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲaana ti maniya Allan batiye. وإتقان العمل، a do gollen xa ga dankanaxunden ŋa, وإخلاص الوجه، a do yeson xa ga xalasinden ŋa, واليد، a do kitte, واللسان، a do nene, لله، Alla dangani, sere be ga na ɲa ke i duna di, a ɲa hisiri ɲaŋana ŋa, na Alla ɲamari hinu lejimi, nan tinto katta i ti batiwun ŋa, nan gollun dankanaxundi, nan yeson dan kitten dan nenen ŋa na ken xalasindi Alla dangani, أصابته رحمة الله وثوابه في الدنيا. Allah subhanahu wa ta'ala a hinnen do a tugaden ŋa ken ŋa kaman kitta duna di. Tunkan ŋa hinne ɲankandina kamma, a wa sagene xadi na tugati tugadi gabeya duna di. كما يصيبانه في الآخرة. A xoy i hilli ga kitta moxon be laxara. Idan duna don xalle ken ta koyini, nanti laxara tugaden do laxara hinne ken ta kitta dangani la, ken cawunten ŋa da, ken mabonten ŋa maxa non. الثامنة والأربعون بعد السبعمائة. 747 ndi. أن الله واسع الجود والكرم. Allah subhanahu wa ta'ala fonnan ciraxun njuruwanten dunke ɲa ni, darontaxun xa ga dunke ɲa ni. يجود على عبده، a wa fonnan ciraxuni komen kamma, بخير الدنيا، ti duna xeerin ŋa, والآخرة، a do laxara. وأن خير الآخرة، a do na koy xa ga di nanti laxara xeerin ŋa, له سببان، sababunu hilli wa dangani. Ho hana الإيمان، lemanankaxu, والتقوى، a do Allan kanne. Idan Rabbul Alamin, a wa fonnan ciraxuni komen kamma na duna xeerin kinayi, na laxara xeerin kinayi. An ɲuga xoye fo tana heti. Ke fayda koni xa ga di nanti laxara xeeri sababunu hilli wa da sere be ga na ŋa munda. Lemanankaxu a do Allan kanne. Yani ken ɲa nan ken ŋa an ŋa kayfini soroy gonu ya kumenu ga tini wa laxara mundunu. Walakin i na bida ɲa yi urondo kiye. Walla i na hilla kappe ɲa di urondo kiye. Idan kebe hakene ke ya, ke ya gelli balaw ŋa, balaw be seren ta tunu, ma Alla ga na sere be kisi. Wanna sabu ɲa maniya, sere lanta duna xeerin do laxara xeerin kitta ti Alla kuten ŋa. Xeerin ni nema yi, Alla nta, Alla kutana nan ta ni neman kinan ŋa. Idan laxara xeeri sababunu hilla dangani, lemanankaxu a do Allan kanne, warno da xara aya ke di, للذين آمنوا وكانوا يتقون. وأنه خير من ثواب الدنيا وملكها. A do na koy laxara xeerin ŋa, a yan pasoŋonta dinanta duna tugaden ŋa a do a maranden ŋa. وأن العبد، a do nanti komen ŋa, ينبغي له، an pawlanta komen ɲa ndangani, أن يدعو نفسه، a ni i du xiri, ويسوقها، a ni yonki kana ken putu, لثواب الله, Alla tugaden danŋa ni. Mana na golle dabari, tunka ŋa tugana ti golle be ya. ولا يدعها, amma ga yonki ke toxono ŋa, تحزن, yonki ke ga sunana, إذا رأت زينة أهل الدنيا, gelli yonki ke ga na duna dunkonu yamba ŋa i go ŋari, ولذاتها, a do a ga na duna daxamme ɲugo ŋari, amma ga yonki lawara ken danŋa ni. وهي, yonki ke, غير قادرة عليها, a yi ti raniya yi a kamma. Yani, hari an ga na duna dunkonu ŋari, ni daxamme ŋari, ni yambanŋe ŋari, yala Alla wa kita, Alla ga ma kina ŋa wa? La, ma hari a ɲimme tampindi. Idan an da sere ŋari duna dunke ɲeni. Nema yigo wa maxa, daxamme yigo wa maxa, hi yigo wa maxa gelli duna dun xibaare ŋa n xa, an ke lanta ken kitta, a men ta maxa. Sawana ga ɲa nabure, walla ga ɲa marande, walla ga ɲa darje, walla ɲa hotanayi. Idan maxa ɲonkin toxono ŋa ga sunana ken kamma na haxati ɲebebe. Maxa ken ɲa, an na ma ɲaana, بل يصليها بثواب الله في الآخرة. Maxa yonkin toxono ŋa ga sunana ke kamma nanti ma kita, ay yonkin butti mura ti laxara tugaden. Nanti gelli duna da ŋa ma ke kita, batiye ɲa, an ga na batiye ɲa, an ga ho kitta hibe ga n pasoŋonta ke ya. وفضله العظيم, a do Alla fasoŋontaxun ŋa, kebe xoren ŋa na an ga yonki mbutti murana ti ke ya. Idan sere gabe a di ro hiburundi ti ke ya sababun ŋa. An da sere ŋari duna wurgintaxu yigo a maxa, an da sere ŋari duna nema yigo a maxa, an ga ma katina ken kita, ken ɲa na ho gabarunu hilla kapu kudi, modi ngollu kudi, a do kun xawaranu di. Sere gabe a di i ro i men ni ko ku hinu di, ti ken ɲa sababun ŋa. Idan bugu killen ni kannan xaxa ya, ken ni ya an na an ɲonkin butti mura, na koy Alla tugade laxara kota ken ɲa n pasoŋonta dinanta duna dan ke ya. Hillandin ni kannan xaxa fasoŋontaxu be Rabbul Alamin, a ga kinni ko musirun ŋa laxara kota ken ɲa n pasoŋonta ke ya. Ken kota o dangayi Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu wa arda. A ga ti i xanan ŋa a wo sidanŋa ni Sahih Ibn Hibban di, i xanan ŋa sidanŋa ni ti hinu ɲeriya, riwaya ɲugo di hinu tummi. Ay goni kannan xaxayi, وأوصاني ألا أنظر إلى من فوقي. Na maxa hayindi katta yemme ŋa kebe gin kammundi. Yani duna dun xibarendi. I na mani dabari, وأن أنظر إلى من دوني. I na n payindi katta yemme ŋa, yemme be gi ke wureran ŋa. Xa gari riwaya tana, إلى من هو أسفل مني. Idan haxati su na n payindi katta kammun ŋa, nanti ke ya ke maxa, ke ya ke maxa, o su ni xabila bane ɲa, o su ni dey bane ɲa, o su ni ka bane ɲa, a ɲa ke, a ɲa ke, n ke ma ken kita. Ke ya na ho gabe rono Allan kutendi, ke ya na ho gabe rono na wande xallu ɲiga, rubama na daga kanu soron ŋa, walla nan lo hilla kappendi, walla nan lo bid'andi, a ho gabe kitte ke ya. Walakin an ga na tu nanti hoho di taxandinte ɲa ni, warjaxun taxandinte ɲa ni, an xa xallen ni ke yi, na ɲonken butu murana me hire ɲa laxara xibarendi, an gaba, an ga muradun kitta, an tayi bebene. 49 بعد 700, 904 do fayida kabunni. الإحسان يتضمن الإيمان والثبات على التقوى. Hisir ɲaŋe be haga koni, aya kebe o ga bugadi, ولا نضيع أجر المحسنين. Hisir ɲaŋano ŋa o nta kun tugade ɲa bebene. Hisir ŋalle, hisir ɲaŋe kebe hay kene key, amanan ni kannan xayre hinu hilladi kun ŋa noxondi. Ho hana lemanan kaxu, hillanda do nan cabate Allan kannen kamma. Idan yere be hakene ke tunka ŋa ti, للذين آمنوا وكانوا يتقون, ke halle warni aya hanandi, ولا نضيع أجر المحسنين. Aya hillandindi, ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون، تنبيها على أن المراد بالإحسان إنما هو الإيمان والثبات على التقوى. Rawullinde ɲani nanti hisir ɲaŋe kebe haga koni no ŋa, ke aya di amanan ni kannan xaxayi, aya 56 ke, nanti amanan ni a sere be ga da hisire ɲa hinu hille di. A da hisire ɲa na ɲa muminiya, na hisire ɲa nan cabate Allan kannen kamma. Sere be an ga ɲa kame kitirallinŋa, a ɲa kame sere siren xa, lemanan kaxu ma kitan maxa ɲa hilla kapanayi, an pi sire ximantaxay. Walla Allan kannen ma kitan maxa ŋa, Alla koson dabarni ximantay. Yere lemanan kawo ke manan ni kannan kaxay mana na Alla batu. Allan kanna ke manan ni kannan kaxay kute hinu ŋa na latu baka kungu. Sahih. Idan, wa hakadha, ken koto dangayi, amanu ken ŋa ɲa fi'lu madi ŋa, yattaqun ken ŋa ɲa fi'lu mudari ŋa, ken xa ga fayida be kinni. الخمسون ولا المتمة لل50 بعد 700. 150 gelli Suratu Yusuf fayida barkanton. يوسف عليه السلام كان من الذين آمنوا وكانوا يتقون. Yusufu, a ɲa gelli maniya, a ɲa gelli hisiri ɲaŋano ɲi, ku benu ga tonŋondi, i ga ɲi Allan kannen xaxa kamma. Yere be hakene ke Rabbul Alamin, a da Yusuf maxankutu ti maxankutiya, ku benu xeeri nga be ŋani. Yere a da maxankutolli nanti mani, nanti Allan kannana ɲani. Maxankutolli xa ga di nanti hisiri ɲaŋana ɲani. ولا نضيع أجر المحسنين. Maxankutolli xa ga di nanti do xalasindana ɲani Alla dangani. Warno dangayi إنه من عبادنا المخلصين. To ano ɲugo da istinbatu ɲa yere, istinbatu kebe basinta tay. I ti ku benu ga daga nanti Yusuf alayhi salatu wassalam, tun kanga ti, ولقد همت به وهم بها. Nanti Yusuf a hammi ti yaxare ke yi, xo yaxare ke xa ga hammi te moxon be ga da fasar ke ɲa moxo di. La shakka, ke be hakene ke, ke ni tuhuma bure Yusuf haqqen di alayhi salatu wassalam, wa hakadha o dangay xa ga di. Walakin ay gonun da istinbatu ɲa, i ti yere be hakene ke na maxankutu nanti hisiri ɲaŋana ɲani, ke hay sede ɲa gelle Allah subhanahu wa ta'ala nanti Yusuf ni mani, a ni hisiri ɲaŋana ɲani. Alla ga ti a gelli komoŋa ku benu i ga di xalasindi walla xira ɲugo, i ga ra du xalasindi ke Alla dangani. Ka kene sede ɲa Rabbul Alamin nan cedi nanti Yusuf a ni maniya xalasi yemme ɲani. Idan a ga da maxankutu nanti a gelli Allan kannanan xaxay, warni ke aya di, ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. I ti dingira tanama dangi, o ra ga sene Allan kannen kamma nanti Yusuf a kanu Alla i na haramen toxono ke dingira ya. Warna ga da haramen toxono dingira bane be o ra ga a hoyni, o ra ga konni ayo ke noxondi. I ti ken ya, yaxare ke a ga balli bakka maxa. Idan i ti Rabbul Alamin da maxankutu nanti Allan kannana ɲani, hisiri ɲaŋana ɲani, xalasi yemme ɲani, an ke ŋarna maxankutu nanta hammiti yaxare ke ya, xo yaxare ke ga hammitay moxon be. I ti ken paxatinŋa, kayini ku xotondu sukka humantenŋa, sere be ga na ɲa ga ma giri ke kamma, كان من الأخسرين, a gelli perdi yemmunŋa ku benu ga ma takke kita, to a gundo sawabandi. Idan ala kulli hal, ke ni istinbat ay kamannun maxa, kebe ngara komon be basinta te, walakin fayida manandi kannan xaxa, Yusufu ɲi mumini ɲeyi, Allan kannanan xaɲi. An xawa mundan na darjan kitawa, an ga mundan na urgintaxun kita, lagaru siren kita, ɲa muminin ŋa, an na ɲa Allan kannanan. 51 بعد 700. 150 ado fayida banandi. عجيب تدبير الله تعالى لولاية يوسف عليه السلام. Allah subhanahu wa ta'ala, kayfinŋa a ga da hinu laxutu Yusufu bisinden dangan moxon be. Xa hani Yusuf hinun ga jonŋe moxon be, alayhi salatu wassalam. Nawtu a ga bugi haban kandi moxon be, a ga kiɲe Aziz Misir dingiranŋa moxon be, a ga rini kiɲe kasonŋa moxon be, a ga baka kasonni moxon be, yana gelli honpo kayfinten. Ken palle, a do wurgintaxu hinu benu ga ri qissa ke noxondi, ken ŋa gelli honpo wurginten ŋa. Wa hakaza gelli honpo kayfinten ŋa. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala ga na xanu i na kebe ra kutu, maxa ɲimme tampindi a ɲaana. Allah ga da xanu i na hoho ndambinne ra kutu, ken ɲaana. Sere ra nta bartina kamandana xa, sere ra nta kabana xa. Yusuf alayhi salatu wassalam, a xinun kana dangani dingira lixinte urgintaxu ɲe, a da dingira kita kube ga ŋurginta dinanta ken. Daiman hinna ke ɲa moxo da, a ga na seren pasi daxu, nanti o ga ra ke ɲa a yani xabilan toxo gumen ŋa, walla a yani xabilan ŋarjaxanten ŋa, walla a yani deben toxo gumen ŋa, walla a yani deben ŋarjaxanten ŋa. A kunna xa xalle ɲa tunka ŋa ɲaana dingira warjaxante a xa deben baane ga he. A wa toxo ŋurugini na kiɲa dingira ya xa deben baane ga he. Idan montoŋondi ti maniya Allah subhanahu wa ta'ala ra kutenŋa. Amma o ga na to o wa rona noxondi ta, o ga o du tangana kebe yi, ho kitta hube ga mononta ken. Tunka ŋa ti wa ho ɲaana moxon be a ɲaana ke ɲa moxo di. Na seren pasidaxu, na seren gaja, na ɲa ho ya, ken ta kamana, Allah ga da kebe ra kuta dangana ga nta ɲaana. A ra warno ho xotondi a na bugu. Kisindanan xane Allah. A ra warno xoto ɲimme xa ga di a na dange. Sere ŋa rono kalle ɲimme da wa dangene. Yusuf ga ro gede kebe di, la saka kallen ke babu ɲugani. Walakin Allah subhanahu wa ta'ala da bugandi a kisinte. Sahih. Ay qissa ibano ŋa kebe ga ɲa Mamun haxatin ŋa. I da yigo yigo raga na ro kason Mamun haxatin ŋa goni. I mungu do yigo ke ali halan ŋa. Walakin daiman al ummahat manun ŋa xawancantiya. Yigo ke ma ke lanta munguni remmen. Yani tunka ɲugo lawa mungune amma ma lanta mungune. Hinga lato a ga dalla biranbe. Mangiri na daga kata Mamuniya. A ti ra ganjuwa i remmen xibare na ni remmen ŋa ra kita baka kason. Mamunu ti i ɲi ga mungu da lemmen xibare ŋa yimme. Sasa ke a ga ni kebe ga kaso ɲimmanke ŋa a da letran ca hakate nanti fulan bun fulan yushannaq fulan fulanu remme i wa jongini na kari kacce ŋa kammundi. Mamun ɲa mundana ke a saha, yushannaq ke dingira, a da yutlaq, i wa la walla. Sahih. Letara ŋa kiɲe kaso ŋa du ɲimmanke ŋa, kaso ntangandanu ɲimmanke ŋa ga da xara, fulan bun fulan yutlaq, a da kamanga. A halle xibaaren kiɲe immanke ŋa Mamun, nanti i da a wara, a da i gollana ke tirindi, kason ka ke tangandanan tirindi. Manin care ke da letaran ca da nan ta gana jongi kacce ŋa na kara ga da wara. A ti immanke a kiɲoya nanti fulan bun fulan yutlaq, i wa la wallan kama kiɲoyi nanti yushannaq. Sagara gana, a da letaran ca ga ga di katte ga ga di laganden palle nanti fulan bun fulan yushannaq, i na jongi kacce ŋa i ma yan pama i na kari. Samme ɲa sa anden ga ga di yutlaq, i wa la walla. Hinya kenya moxo di ta sikandi ŋa ga ga di Mamuna ta nca ya kita i ni killun toxo sa anden di yushannaq ke di mina ɲa ni di na jongi kacce ŋa na kari. Rabbul alamin da ra kutu ta sikandin xa ga yutlaq, i wa la walla. An ken katta na kalbe ɲewton kanga kebe sahana gilla Allah. I ga ra Mamunu kibari nanti letarnun cikki sudaro warande ɲa ko yushannaq nanti wa jongini kacce ŋa ken marano gondi. Mamun tunka ɲugo ɲimati fulan bun fulan yutlaq. ثم يطلق، ثم يطلق، رغم أنفي ورغم أنف أبي. A ti fulan, fulanu remme, i wa la walla. Saga ken palle, i wa la walla. Saga ken palle, i wa la walla. Hari a ga ma liŋi ke da, hari loxontaxu ɲagadi nuxunne ŋa tirinkisini sendi, hari a ga nen pawa nuxunne ŋa tirinkisini sendi, wari kisiyemme ke lanta kanna. Idan, soron ŋa xa ne wa ɲaana moxo yogo di, amma tunkan ŋa maxa nan na ɲa kundun ŋa, maxa ɲimme tampindi. Umar bin Abdul Aziz, a hatin ŋa, i go ɲinon ŋa, Wadah bin Khaythama. Ke Wadah bin Khaythama, Umar bin Abdul Aziz, telengonte ɲa ni. A ti Wadah, a ti an daga kason kanŋa, sere su ga kason na, na su ka humanten bugandi. Maganta Yazid bin Muslim, amma xa ken bugandi. Warna da ni ken da yango buren dabari soron pakken di. Fi'lan, ke ga ɲaŋi biran be, Wadah, a ga nu Hindun karanden. Ken noxon di, Yazid bin Muslim, a da hi ke mugu. A ga kiti, nanti ho ga ni sere ya, i na, i ga na Wadah ŋarno, ku sahoren bononte ɲa ni la kari. Ken noxon di wa munda na Yazid bun Muslim an kitudu lage ga a kiɲa Umar bun Abdul Aziz a ga kitina xibarendi moxon bi. Yan pay maɲaŋa maxa. Wadah bun Khaythama, a taxunu noqu ga ta Yazid bun Muslim a ra kammano. A ti, a ɲa ni Wadah ya, a ti ɲa ni Wadah ya. A ti Umar bun Abdul Aziz, a da ɲa ɲamar nan tan nan kitin xibaren di, an na su a ra manke yanpay maxa ɲaŋi maxa, a ti ɲa ni. A ti kuna ti Alla yi, kallen malike a ga na tu o na me sama, an ɲonki lagande ɲa yi, guja, ken paxati na guja ɲa bari na soron kara kamma. Wa haka de wa kaman citini xa gadi. Guja ndo situndi kattu ŋa samanay. Yani ken digan kore. Serella kallen malika samana, yonkirante yonki lagande ŋa. La ayo kilinten na ti ken ŋa. Walakin athiqa, a saxaranten gi duwa daxaran xare be ga maxa. A ti kuna ta Alla, i do kallen malika ga na me sama kata ɲonki marande ŋa, gujando kattu i wa samane. A do ka. Fela na ti na gujalli ti na kari. Haxati laten ta, yani Yazidu ti na Wadah bin Khaythama i na ri ti na kari. I da gujan bahi, sere kari guja. Na siti, ken paxata a toxo Ankara bane ya. I ga ken noxondi, i da siti na nuguta a toxo Ankara bane ya, salli haxatin kiɲe. I ti n daga salli, i n da ri biran be i na kari. I ga daga ni toxo sallen noxondi, kurallen mu ɲugonu da Yazidi me kari. Yazid bun Muslim kurallen mu ɲugo da kari. Kebe ga ti do kallen malika na me sama ke yonki lagande ŋa, kurallen mu nda me kari sallen noxondi. Ken palle kurallen mu ku baneri Wadah sitinti ke, a ta ɲa ni Wadah bun Khaythama ti a bo. A ti Yazid bun Muslim a ɲi tini na ɲa kari a ti a bo. A di ka hanya na ka cuku kutu. A ga da ka cuku kutu biran be a ti hore ɲa na ŋa daga no kube ga lingan dangan. Idan a ken kara Wadah ken kisi. Idan, hadamaren me Alla arno ho burendi, mira buru lawawti, hakra buru lawawti katanga, xa Alla ga dara kutu nan tanga baka kebe da mbaka dia. Anta tokadi. Yani ke soninka an talin talin ngindangan moxo sir dar sundi. Walakin tali yugo anonga kebe gani haqiqa nga o kara. Iti, ti degumen tugunnen ta kan. Arni fil ghalib o karan deguma o ngana kiɲanga, a ɲi nan kaso amme kan, amme lemmen ta kanonga, an kan nan kaso asuya. Yani an gana tanga ken tugunnen kalli, mustahil, ken lanta ɲana. Alla mara hankata Alla ho ho ɲana, kada kalle hedi baneya. Idan Yusuf alayhi salatu wassalam, a xinunda ke a ra murutay, saga ken palla gari Misra, jarabu ɲa ke ɲa moxo di, walakin kisindanan ni koya Allah subhanahu wa ta'ala. Idan xa hayndi an ke go hakrante, Rabbul Alamin a ga da Yusuf hinulla kutu moxon be. Xa hayndi a ga da kisi i a xinunga moxon be, ken palle na la kisi Aziz Misr sankancondi, ken palle na la kisi kasonkan noxondi, a da bugu halle xa hayndi tunkan ga da kisi moxon be. Nxa sere goratini i wa ken munda, modi go baxa sitiyen da ke sirono. Manjare sitinden da ke sirono. Kebe ga ke sirono, ken ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu nun kinanga manyi men dabar. Ɲa mumini nga an na ɲa lankannana nga. Ke bane. Ken ga hanga nan du sunya baga nga nan du sunya manjare nga, nan du sunya hibe tanai an to agun na lade kafunga ma. Kisindana, wurgindana, Allah subhanahu wa ta'ala banan. An ga mundunai, a mundai, ken palle, an ga yankana, yanka moxo be, an yimbe ga nta simana nan tanga kinyono. Ken ɲa ni ku benu ga ku golliya, bada i sagene halliya, bada i yankana, bada i ni tananu ŋure ranye, tananu ɲani i kammundi. Ikhwani, kebe hakene ke ya, Allah subhanahu wa ta'ala ku fanden da ti ganden palle, hota nan tinda, ma a kun jama be hakene ke, nan laxa do xa sa katta Alla yi, a na xa tugati xeeriya. Na sabu ɲa xa sabari ŋure ke sora di siri, o hay kene noqu be sasa, sora ke sinon pilli timmante ɲa hay kene, o ga sora ke tafsirin noxondi a xa, harsa fi'lan o noxo ga taxanden xawancayi. Idan sora matin toxo, amma harsa a xa ho gabadi, a xa ɲaxalinten do ga dagana daga moxo be di. Keni ho ayi nga ken tuna xa daga na sabu ɲa, haqqe nga xa daga na xa nan xorti nanti o na sora ɲama karama. A xoy haqqe nga xa daga ni xa nanti o na xara honne honne, hame ngar ni moxon be, a xa me sugande ɲani, walakin sere nga sugande ɲana nga bakka di haxati gabe. Keni hoyi nga xireni ti kebe fasongontaxu ya, nan giri gella xa banŋen ŋa katti ŋa. Yusuf do Misra dunkonun ŋa, i xisan ken panni ke ya. Na wutu gelli ga ra ga ga, Aziz Misr a ga ri no ŋa, na lawara hinu benu ga ɲaŋi, a ka gumen do Yusuf naxa, na lawara Yusuf ga ri ni kason ŋa, na lawara ma a do soron pilli ga me ɲini no ŋa, fonnan xawon pilli, ken palle tunka ɲugon na li kunu ŋari, Yusuf nan bugu kason ŋa, a bugu halle kason ŋa, diga be ga danga do tunka ɲugon naxa, a su ka humanten pay kene ke ay. Hotana mari kebe ga konni. Idan, intabe, saso hay dingira be ya, soron ŋa no ŋa, koy koy danginte ke ŋa ra ko moxon be. Ke sora ga ri ti mana be, wa munda no sankindi ken. Kun daga hammi ti hinu tane, hammi honu ga iti kebe ya. Doma gumun xirsen ni ke ay, doma gumun jaman ni ke ay, munu be ga ɲi batte a toxon ni amuna, a toxon ni ke, a toxon ni ke ay, ikhwani, ku ho homar Qur'an di. Ima hara hadisa sahanti xa ga di. Yani na kuwa yambana i go sankindini himpaxi ga ɲimme ya. Do kan cabu da an ke ko hakkarante, dalilen ni kan nan xa ga kebe gar Qur'an do hadisa sahanton ni. Kuttu ku ay toxono ŋa ken ga hewan sankindini, sankindi moxo ganta kebe halle. Idan sagen taxa sagene katti maniya, kebe gani Aziz Misr a kagumen xibaren ŋa. Sagen taxa ɲana katta kasoranton pilli xa ga yi Yusuf kapallemun pilli. Ken palle Misra yaxaru sagen taxa ɲana katti xa ga ya, tunka ɲugon xa ga, a ga xibare ɲemente ɲene rey, o do qissa nga ɲemene, mo gana sage do hallen xa, o ntaxa sagene katta kuya. Sasa soran pay tengene minna xa ga yi, Yaqubu di kore. Yusuf imme alayhi salatu wassalam, a wa jongene Yusuf di i yaxinun tammi. A yaxinu kubenu a di ga habe a di nta saxe. Ken palle a saxa manan xibare ŋar na noxondi, haben xibare ŋar na noxondi. Idan qissan pay ɲana Yaqubu koren duro ɲamena xane ma soran jongaden ŋa. A yaxinun di xallen dabari, Allah subhanahu wa ta'ala ga di xallen dabari. Sasa o nan payindi Rabbul Alamin a ga kebe ɲana. O harno kebe di لقاء الإخوة بيوسف عليه السلام في رحلتهم الأولى إلى مصر. Yusuf gemmalle maxun ŋa ti a yaxinun ŋa i girindi hanan ŋa katta Misra yi. Na sabu ɲa i warni degaw naxati ɲa. Degay hanan ni kannan xa ga i soro tammi a daga na katta Yusuf ya. Alayhi salatu wassalam, a watini i di yaxi kelli. I do a yaxi ke a daga na dome. Ken palle Yusuf tunkan ŋa hera ɲana dangani, i na muden ŋa i na kello a yaxi ke yokundi, a yaxi ŋa toxono moxon be, i na ta da hayya ɲa dabari. Idan i wa sagene rini maganta i yaxi bane ke ŋa tini i ke nta sagene. I wa sagene rini na ke xibari, Yaqubu xibari, ti xibaren ŋa. Ken pay, i ga na sagerni. Sahih. I ga na Yaqubu xibari ken palle a tini i ntage dagana. I wa dagana daga sikkandin ŋa. Ken daga sikkandi a kita Rabbul Alamin a wa ŋa ɲaren bakka i do me naxani. I wa tunu nanti Yusufa ni. Sahih. Amma gelli ta hana Yusuf wa tu nanti yan. Ta hillande a wa tu nanti yan. Ta sikkande a wa tu nanti yani. Nxa tunkan ma a ra kutu yamaren mari Yusuf ya. Nantana a koni da nanti yani ma ta sikkandin palle a ni kita i ga daga ta sikkandin ŋa Yusuf i du konni dangani, ken palle a watini i ndaga i di korencu su ka humanten nalle. I wa sagene nalli kita i do korencu su ka humante Yaqub alayhi salatu wassalam, ay mewa jamanɲin kollan ŋa, i wa dagana daga naxatandin ŋa, ken paxatin ŋa, qissa ŋa ɲemene non ŋa, Qur'anu noxondi, tonŋun ŋa ni kebe ya. Amma tana ken ni hitana yi. Sahih. ومضت سنوات وسنوات. Sinon dangi, sinon dangi. وحان موعد اللقاء المقدر في الأزل. Gemmallen maxun paxatin ŋa kelli kebe ga ra kuti gelli nan xaso. وما قدره الله تعالى لا بد أن يكون. Ho kebe Allah subhanahu wa ta'ala ga da ra kutu kare su anta ma ken na ɲa. Yere be hakene ke Qur'anu da gusunden ɲa, ama Yusuf alayhi salatu wassalam, Imratul Aziz lagaren ŋa ɲa kebe ama koni. Koy tananga daga na dabari filmu ŋa na xasondi na ɲa xo a ga turiya na ɲa hotana a ga yorindi deben no kuncuya, a sankanjon lagaren ŋa ɲana kundu ke a ɲana kundu Qur'anu ma ken koni. Imratul Aziz lagare ho ho ma konadi. A lagari na ɲa lemina biccinde ŋa Yusuf da yaxi, a da Ibrahim de min sa da kun cara da Qur'an ma koni, a da sahante xa ma koni xa. Hin kane da halle Imratul Aziz a hinu lagaren ŋa, Allahu a'lam, Allah na haqiqan. Ken palle, sino ɲeri hana ke gari, xeerin cino ɲeri, kammi teqen cino ɲeri, Rabbul Alamina, a ma hoho kono da Yusuf da maniya ku sino ɲeri noxondi. Tananga kebe su ko inanga na yamba ɲaxen kane dalillen ta maxa di. Hoho ma kono dangani, nanti sino ɲeri hana ke di Yusuf da ke a dabari. Sino ɲeri hillandin xaxa kawa indo kankoron cino ɲeri. Homa kono dangani nonga maganta soronga ɲirini naxa hammundu. A gelli non yemmunga kubenu gari naxa hammundu Misra Yusuf axinu. Ke bane an koni. Xa kutte ka da mani ɲa kankoro ko sino ɲeri di, hoho ma kono dangani kendi. Mani ni Qur'an a kesu ko mantenga ma konadi. Rabbul Alamin a ga linga dangani Yusuf toxo yimmenta konni Qur'ana di yalo wa tunuwa. Annabi ɲimmu ɲugonano nga i toxonu koni yalo wituwa. Walakin a da ganu ino tuyindi, a da ramuru jalla wa ala, ino tuyindi maniya Yusuf qissanga, a timmanta do na hanga kebe di kenyan kono dangani. Sasan ken be ga simmana tuwaxu do hamiyana, an nan daga an pakara lalliti, an tuwaxu na ladi sanke ŋan noxon. Sahih. Na sabu ɲa sora ngari ti yimme be ya kumpinu ina hanta a noxondi. Sora liti kannan xaxaya. إظهار ما يلقاه الأنبياء من ذويهم. Na hon bangando dangani annabi ɲimmu nga tora be kita gelli sorong. I sorong i torno moxon be. وكيف تكون لهم عاقبة النصر والحسنى. Ado demanden lagaru sire, ado hisiren lagaru sire, ken ɲana kamma woga i dangani. Annabi ɲimme su ga di, a temundini soronga hubi a ga da temu. A gella ho xoren da ho xaxa cenga, a ga xe fare alayhi salatu wassalam, a ga da kebe gemalle maxo Qurayshiya. Idan do ken cabu dangani, kebe gani soranga Rabbul Alamin ke halle ille ɲa katta maniya, hajunga no kube. Kenya Yusufu sasa, gede dunke heti. Yusufu sasa tuhuma dunke heti kebe doro kunga boxene. Yusufu sasa a yeti yemmenga i ga meɲe ɲana yemme kebe yaxarin ka hon noxondi ni limun dabari. Giran na li kamma, a na giri na li kamma, a yeti ken. A yeti yemmenga yaxarunga kunana jomme naxane nanti mani kullunguɲa, ko Imratul Aziz ga da ɲa moxon be. A ti yemmen ŋa kebe ga ro kasondi, a ga liŋi dangani moxon be. A ti yemmen ŋa xa gadi, kebe ga wuccini kasondi na toxo a ma junubu dabari. A ti yemmen ŋa xa gadi, kebe xibaren ga hukku deben noxondi, ma sere a ga na ti watu i ni xi kata noxun ŋa, ken ga ha hintunte ti deben. Idan Yusufu, a ni maniya sasa, a ni sere dare ɲa yi, sere nemante ɲa ni, sere ruginte ɲa ni, soron ga hatajini katta yemme be a ni ken ɲa. Nan xasa ken ɲa ni hatajini katta soron ŋa, amma lenki soron ɲa n patajini katta ken ŋa. Idan soralli a di axinu nan kahuma me ya, a di haban kahuma me ya, ken palle yan pay gore be Yusufu ga da ken ɲa, na li ken xaxa kunna. I wa konni gelli tafsir nun noxondi, nanti kebe ga ni dullen ŋa a da nuxuncu logo. Maga kiɲe Filastini xaxay, warni Yaqub, a di renmu ɲi Filastini ya. Maga kiɲe non xaxay. Dullen ga kiɲe non ŋa, i da xibaren mugu. Nanti sere ken ŋa Misra. Ken na moxo sironden ɲa dullen ŋa li halan kani. Awa i ganden xa, awa ken ga gana ti telengontaxun ŋa, a do hinnen nen noyen. Ke ga kiɲe biran be, Yaqub a di renmun xi nanti i n daga i ganden mundu non. Idan, ke a ɲa sababun ŋa i ga kappa me ya. Mani ɲa sabu ŋa ni hata me hasidaxu. Mani ɲa sabu ŋa ni kahuma me kori. Sahih. Yani an xawa kori ŋa na kiɲe haxatin be o su kahumanten nan bambi me hallen di. Amma ku kori ŋa na ra no ga sankini baka me. Walla an ga ɲini saxen pabe an ke ŋa na korin ke wasono ti ken ŋa. Lenki a halla ga ŋama ŋama. An ta mornan xa kara de. O ga na haxatin dambe su di, korin paxatin ga ri haxatin be, o n bambi me hallen di ya. Lasammen paxatin ga ri haxatin be, o n bambi me hallen di ya. Wahalen ga ri haxatin be, o n bambi me hallen di ya, soxe haxate ti ken. Ho ho ga wona ga gelli soxen do hibe tano na ken cu hitta halle. Keni ŋa xiɲe, wallin kapalle maɲeni, lenka Alla sammen di, Alla ni demandanen ŋa, xo ku hadamaren muxani sababu yo wora go du doxoto ɲugo ɲanata. Idan, kebe ga ɲa sawini ka homa me ken ni maniya, kori be ken ga ri na logonden ɲa. Sahih? Idan, o harno kebe di unwanu ni kannan xaxay, مجيء إخوة يوسف عليه السلام إلى مصر للمرة الأولى ودخولهم عليه. Yusufa axinu lenŋa li hananŋa katta Misra ya, a di na li na lo Yusuf kamma. O xaranŋana, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. إذن رب العالمين a ti, وجاء إخوة يوسف، Yusuf axinun ŋa kulli. Axinun 10 kulli, xo mufassiruna nun ŋa ra xo moxon be. Sahih. Nxa yere Yusuf axinun li katta minna yi, ken ma kono dangani. Sahih. Na sabun ɲa, وحذف ما يعلم جائز كما تقول زيد بعد من عندكما. Hon kutiyen ŋa kebe tunten ŋa ni ken daganten na Arabun xannen di. A misalen ni sere ga na ti a ga soro hilli, من عندكما. Kan ɲemme na a ga hilli ne, an ti زيد, a wa sene. Hari a ga ma ti عندنا زيد. Warni عندنا ken tunten ni sasa. Walla لدينا ken tunten ni sasa. Idan yere Yusuf axinun ŋa iri. Iri katta minne yi, ken ma kono dangani. Mani ndi iri ti, a ma kono dan xarne hame qissan di kebe ga di iri ti. Idan sasa, وجاء إخوة يوسف, maf'ulu kebe ga no محذوف, a kutunten ŋa no. At-taqdiru ni kannan xaxaya. وجاء إخوة يوسف إلى مصر. Yusuf axinu iri katta Misra. Warni ken paxati kunna minna Filastin. Yusuf axinu iri katta Misra. Mani ɲiren sababun ŋa, لما أصابهم القحط. Kan koro ŋa di kita haxatin be. والشدة, a do dullen xotoye ŋa di kita haxatin be. Iri maniya ليمتاروا, kudo i na yigande ɲugo kita, i ga daga ni korun birandi ti ken. وهذا من اختصار القرآن المعجز. Ke a gelli Qur'ana dehonde ɲa yi, digan gillen dangani dehonde kebe kayfinten ŋa ni. إذن وجاء إخوة يوسف, ke su ka humanten ɲa ha noxondi, walakin Qur'an da mani ɲa da su ka humanten dehondo dangani. Yusuf axinu li iri katta Misra yi. Iri maniya, i da mugu a nanti sere wa no ŋa kebe ga yigande ŋa ga na ti jonko siren ŋa. Kebe ga ni dunten ŋa tereŋana ŋa ni. Dullen di kita hontaxi maxa, i xari xo be su ga kitte rini moxon be, kode i na kati i xa na biradon kita. Idan iri sababun ni ke ya. Amma iri kan cine ya. Mufassiruna nun ti, i ti dullen cino ŋa ri haxatin be, dullen cina hillandi ɲa ni i ga ri. Sahih? Yani sina hana ndangi, sina hillandi noxondi, i ti iri ken ɲa. Dalile ga ɲi ke Qur'an do hadisan da ɲi rono yonkindi. Amma dalili banen tanon ŋa Qur'an do hadisan di, Yusuf axinun ŋa i ga ri sina be ya a tuinte, datin tuinte, tarixin tuinte ti. Do ken cabu dangani dalilen tanon ŋa kebe giri sinen konni. Amma iri kan koron cino ɲa di intaha. Ho hana hillandi sikkandi naxatandi, Allahu a'lam. A tuwaxun to dangani. Sahih? Idan Yusuf axinu iri. Sasa sere bane mari, soro hilli mari. Jama ɲalli. Sahih? وجاء إخوة يوسف, ikhwatu, a ni mani jama ɲa ni. Jaa ke ken na maxa n pay Arabun xannen di, a ga na ɲi jaman toxo ŋa na i rini, walla ken ga he soron pilli, a gemman na, Arabun xan cahanten kamma fi'lu ke, an na ri ti banan damiren ŋa. Sahih? A gemman na mani, an na ri ti banan damiren ŋa. Ken ɲa na Arabun xan cahanten xa ga yi. Idan bane ke ga gemme, watini ken dangani lughatu akaluni albaraghith. صحيح. وجرد الفعل إذا ما أسند لاثنين أو جمع كفاز شهداء. Gollen duraxundi, gella ŋa na gollen dammincoyi, katta soro hilla walla jamaŋa, ashuhada, ken jamaɲe, sedun puru, amma ŋa na ti faza, faza shuhada'u, a ni maniya, Sasa, faza ken maniya, fil ghalib a rini bane ɲa di. Xa madama jaman do he ŋa na ra halle, damire ga mari, a rini kannan xa ga Arabun xan cahante ke ɲa moxo. وقال نسوة, ma ke a heti, idan ke ɲa moxo ni. Idan yere be hakene ke ya, Yusufa hinu i jama ɲa ni. Nxa i jama limaniya. Mufassiruna nun ti, i ti i jamalli sabu ŋa ni kebe ya, ken ni ya kudo i na i ganden gaben kita. Na sabu ɲa i ti Yusuf alayhi salatu wassalam, sere bane su ga di a ɲi wasku bane a kinni ken. Waskun ni kannan xa ga i kande a ni kebe ga tandume mude gancene. Idan a ɲi ken ɲa kinni sere bane su yi. Na sabu ɲa ken ŋa ma kinni julanun xa daga na a gaga. Idan i ta ɲi wasku bane ɲa ken ɲa kinni bane su yi. I kun xa ga da mani ɲa i da i jamalli kudo i na kati na gaben kita. Warni jama soro 10 ga kebe kita soro illi ranta ken kita. Walakin nanti Yusuf ni wasku bane a kinni ken ŋa hatajin kata dalila ya nassunun pilli du banan be di imma Qur'an imma haditha kiyama kite ho ke noxon. Sahih. Amma dankanaxu ŋo maxa, nanti kebe ga ni ɲogon cette, ken ɲa ɲi kinni sere bane su ya. Warni a xinunti, ونزداد كيل بعير. Sahih. Amma mani men ɲirono ɲogomen ŋa, Allahu a'lam, ken to a xunto dangani. Walakin i ti ke ya ni i jaman ga ri, na sabu ɲa jaman ga kebe kitta, sere bane nta ken kitta, soron pilli xa nta ken kitta. Jaman ni ke ya yi, haxati su jaman ni xeeri ɲa yi, jama siren den xa jama buren pede. Jaman ni xeeri ɲa yi. Walakin ikhwani, saso kuda jaman ɲa lebun ŋa, ay soro gona di me kagumun ŋa na jidi, i yaguni me na koni soron danŋa nti warni ti wati na haxati su i kagumun jidina. Ma ke a he. An ta baka yaxundi dubana ŋa yagunu. An ga na bugu yaxundi an ga ta an bane xo ntar jidi kendi. A? Nema ɲana an ta na ŋa no kenda ho honda minne ɲa do lemmen batta konta kita. Na tawhidin xalas nda Alla danŋa na lo hilla kappendi na lo bidandi na lo ho da konta kita an ta na ŋa no. Ama kita an ta hasay ho hodi. Rubama an xota ŋa i gwaxudi ande i guxoraxu ɲa an xota ŋa lemenan kaxudi. Haqqire ŋa maxa dinanta an xota ŋa Allan kanne do ho hodi. Walakin Rabbul Alamin taxandi moxo ɲeni keya. Sahih. Idan sasa i da ken ɲo maxa lebu ŋa lenkite i da ken ɲa lebu ɲe. Bada i manci ani kara ko ken xa ga ni lebu ay haqqen noxondi. Idan ken nema Alla ga na ɲa sere be dangana, a xo a ga na sere be ga kuma nema ɲani hikima i go dangani o ku dan ken cuganta kebe to. Alla ga na sabare ɲo da anda hinu fara xo dangani. Idan jaman ni xeeri ɲe. An ga ra jama ŋaru noxo su, i ga ma ɲa batara ɲama ɲa xeeri ɲa na non. Wurgintaxun xa na non xa. Walakin sasa a ɲo maxa hitane. Mufassiruna ɲugono ti, i ti i jamalli maniya, i ti warni dulle ɲalli. Dulle ŋa na ri jikku gabe ya bonno. Jamanu yugono a da ŋa ɲini nema ŋa no haxatin be, hinu yugon ta ɲaana. Walakin xota ŋa na ri, dulle ŋa na ri, killima saxano ŋarni, nan kanu soronŋi kanuni, nan kanu soronŋi bitiginuni, ken cu warni. Idan i ti mani, i ti xota ke ga ri haxatin be, killimaxa saxano, ku ɲa nda xennen joŋa soron kamma. Killimaxa saxano ŋa ra ken na jonŋa soron kamma, Yusufa axinun xa gari, kudo killimaxa saxana be na barti kane, a na ɲi Alla nta i danŋani. Warni jamaɲeni i tammeyani. Wa hakada, tananun xa ga do hoko, hube ga hiti ke. Walakin, ikhwani, ke su ka humanten ni, mufassiruna ndu dogotoyeni. Sahih? Nka haqiqa ni ke be ya, jide ke banŋe, yonki ŋa milene katta ken. Na sabu ɲa, kor gore ɲeni maxa, i gu tammi, nan kahu Yusuf saxan bana ke, yani nan kayi haba imme ga yi, kor gore ɲeni, wa tajin maniya, jama ɲalli kude na takke go kita. Sahih? Idan, sere wo ra tini, i kunda tu kam moxo ga nanti i gande ŋa Misra. Warni gelli Yusuf ga ti, "Ij'alni ala khaza'ini al-ard", la saka hinga sankiniya. Idan Yusuf xa ga di ken paxati alayhi salatu wassalam, ɲi gande ŋa gana. I gari Alla ti dangane, ti gandi ga gana, ti dangane kam moxo, "Ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khayrul munzilin." Idan xibaren ŋa a wa sankiniya ti jonŋe ŋa, xerexere xibar bure ŋa sankine ti jonŋe ɲeyi. Idan dullen xibare ken ta fo xa gana a gano ŋa. Sahih. Idan Yusuf axinun na li jaman ŋa, mufassirun na ɲugonu daga i ti ke a sabuni. Axi ke mari mani a do ke be ga saxe habeya. Hanangumun ti i ta a tugunna xoyen dangani. Warna da ɲa yallo ga axinun kuttun ŋa, ke ga hatajini dalile ŋa, ken ma kito maxa. Hillandigumun ti mani, i ti warni, Yusuf daga en palle, haben da ken xa xanu dinanta axinu ku kuttun. Haben ɲonkin jongi tayi, a da xanu ken nan toxi maxa, kudo ken na ɲa butti muradeya, wa hakada a kanu xa ga di, a di ndara ga dome, i maxa ra daga hi dabara xibaren di, hi ke be ga da dabar Yusuf xibaren di. Allahu a'lam, ke hillandi ga be hakene ke dallen to maxa, ke be go maxa xoni ken ne Yusuf axi ke mari. Warni Yusuf an da muri maxa nanti do ken nalli. Amma mari maniya, mufassiruna nun digamun ŋa no ŋa, walakin an to axun na ladi Qur'ana ŋa ye he, hadithanu xa ga he ti xa ga di. Sahih. وجاء إخوة يوسف، Yusuf axinun li. Yala n kera ke aya ɲana du dangani sere be nda joro na xiri a na ri wa. Warni ti Yusuf di axinun ŋa i sanki me i meno a me katta jaten di hana. Tanan na ti 30 do sino sikki, tanan na ti 30, tanan na 40. Ma ke a he. O kunta tugoni haqqe be ga ɲa di axinu kunaxa. Ma ke a he. Dalile sahante ŋa a ga daga na wuɲi mani me wonta tu. I ga daga na ɲino ŋa wunna mani me wonta tu. Ma ke a he. Idan wonta haqqe tu. Walakin digan gabe a na yere kebe sere gan xawa ballini bakkama. Qissa ke di da hi gabe a ɲaxamba noxondi, o gan xawa kebe toxono. Idan ke aya heti sere ya, aya ya, an ga sere xilli ti ke ya, nan ta ga mara turni a ɲana kunda la. Sahih. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. Yani, ke ra nta ɲaana, an ga ke ɲaana kortondi hoyi. I na ɲaana kan moxo modi go yanpa ken maxa, na hanta da konne ŋa an danŋa ni. Ma ke a he, o sahunte ŋa ŋa tawhidi ɲemme ɲaana ŋa, sunna gume ɲaana ŋa, an ta ra dabari, an ga nta dabarini, na hanta an na tirindi na ɲaana kan moxo. Walakin yali wa ɲaana, i wa ɲaana. Ma ke a he, in xa kama ŋarni wa. Mantarni, digamen na i ra kamma. Ke aya heti ho an ga sere xilli nan ta joro andi. Sahih, ken feti hoy. Ke aya heti hoy xa ga di nanti yaxare bari kine tanken nan ta ay me yo kungutu na likatang. Ke aya heti ke fo hoya. Yani kuriya na tawhidin cabati no kuri ɲa kortondi wonu ŋa. Tawhidi ɲaana ku noxondi, tawhidi ɲemme ngi tonŋun kamma, a xanu ɲa hay gari kattay. Walakin an ke ŋa wutu na ɲa kortonde mpi tanaya. وجاء, yani, kamanu ŋa tu haqiqa ɲani, wa tu mpay na tonŋu ɲa konni, haqiqa ɲani, i ga ɲaana moxo be xa tu intenni, dalilen te Qur'ana do hadise, kun ga moxo be ɲaana. Sahih. Soron ɲi sankini faren paxatin ŋa, a ma ku dabari. Soron canki Umaru haxatin ŋa, a ma ku dabari. وجاء إخوة يوسف, Yusufa axinun ŋa kulle. i ri Misra katta Yusufu ya. Saso harno noxu be, Yusufu alayhi salamu wa ikhwatihi al-ashara wajhan li wajh. Yusufu diyaxunun 10 yeso ti yeso saso harno ke ɲa. I ga ri damani ɲa, fadakhalu, i kunŋa i ro ko kamma, alayhi, Yusufu kamma. Yusufu axinun li ga ri i ro Yusufu kamma. Yusufu ga ɲi ke dingira xoore be kamma wa ga ni kun ga ri ni na la kamma kundu. Tangandanon tano wa. Ku benu ga laxen cuturni kun tano wa. Mukken na ri na giri Filastin na li Misra. Yusufu me ga dingira be na li na la kamma kundu bisuhula. Yala tangandanon tano wa. Warni ho ana no kebe ga koni nanti ra kamma ti newoye ɲa yi. Ulamaul balagha ku ɲa na ken jagana. Sahih. Warni Rabbul Alamin a ma ti, wa jaa ikhwatu Yusufa dakhalu alayhi, kemaro mani li fawu ɲa li. Sahih. Dalla ala tashilihi idhnihum bil fa. Idan i ma ro Yusuf kamma kundun. I da dunŋe muru nanti warno Yusuf kamma, Yusuf dunŋi dangani nanti lo. Sahih? Yusuf axinu li, nxa i ga ri i ma ra kamma kundun ŋa de, i da dunŋe ɲa muru. Faw kena kenya kon, i da dunŋe muru, nxa Yusuf ne dunŋi dangani ti newoye ŋa i li kamma xoto i ma ra de. A ga ɲi loye ke ga ma ɲa ti newoye ŋa su, faw ke ma i rini. Sahih. والفاء للترتيب باتصال وثم للترتيب بانفصال. A ga ɲi ga dalla no a bito illi sikki, o wa na i manke moxo masoro kundu kundu, tun ka ɲi tina وجاء إخوة يوسف ثم دخلوا عليه. Warni thumma na koyni mani littarahi nan a koy ucce go ɲaŋe. Walakin faw kena kannan kaga koyni nanti i karimeya li taqib. Le ɲanu kube ado le malato me. Ikhwani, kamma ga gani i garno Yusuf kamma ti noye ŋa kundu ke haju gabe be ga maxa. A ga taxunte may ti kumbane non. Ani golle ɲe. Mufassiruna nu ngara kebe koni. Sahih. وهكذا عبد الله بن عباس ترجمان القرآن i wa digame ke dambin joyini katte. Walakin da kona ga dangani Ibn Abbas, a sanadunu benu garni katta sanadunu tummimeya, sikko ke ken cahante ɲani, i ga digam benu dambin joyini katte tafsir noxondi, walakin sikko ke hayndi lata ɲana kun ɲugonu noxondi, yugonu cahante. Do ken cabe da an ga na ŋari tafsir ni Ibn Abbas ti noxu be, sere gabe a xusa tugena kamma, Ibn Abbas ni men tonko nana ɲen, kanto a xunna ladi, alwada'un, ku benu ga garen cakka soronŋa, kumpo gabe xaxa, i di idda kunŋa, i da bugudu i ti Ibn Abbas ya. I wa digam gabe dambi coyni katta ŋa ɲina digame heti. I kunti Yusuf alayhi salatu wassalam, dimma kebe xotoye ngari jamane noxondi. A ma ɲa nan daga saxu kompo nda ga soronŋa la gollenŋa. Ay me a ɲirini i ganden gagandiranŋa. Yani naxa gagira ka ay me a ɲirini nonŋa. Kebe ga xobono katta duya. A wa yaxe mundunu. Yala dulle ɲana i wa. Mala hi ka ɲa moxo xaxay. Mani men xawa baka, mani men taxa baka. Xalis kebe ga ragene. A rono kan nuxu xaxay. Idan i ti Yusuf imme alayhi salatu wassalam, ay me ma mani ɲa, a ma golle ŋara, ko ŋara kanna moxon be, اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Yusuf da ko nin golle ha. Xa Yusuf ma place mundi ga étage tagana, walli ga ɲana ke, walli ga ɲana ke. A da place mundi golle ha. Dunka ɲugo nga tini maxa faken dunke ŋa i na gollen dabari. A ga tini dunte ŋa i na gollen dabari. Idan i ti ay me mufassiruna ndi ga me ɲani Qur'ana ŋa ya heti. Haditha xa ga he. Walakin mufassiruna ndi ga me ɲani. I ta ay me a ɲirini taxu naxa gageranŋa. Hare bane ma i nonŋa ay me a lini. A baka jondi, a runa jondi, kebe ga kitte, kebe ga dagana. Hingan xa ɲana moxon be. Kana mushrifan. Ay me a ɲi ingana ŋa dingira ke kamma. Sahih. Idan an ke ɲimme a ga ni ingana ŋa, masalan, hara ga kumma, a ɲimme a na bitigindi, walla a ɲimme a na depondi, walla gollira be ga na a ɲimme a no ŋa, Sere be ga na ra, an da xa ni na ŋari, an ke ŋallen ta xotono. Walakin an ke ɲimme a ma deben nuxulate ŋa, an ŋa saqa biro i go dino ŋa. Sere men ta tanga noxu be, ho téléphone ɲani, ho haru ɲani. Sere be ga na ri ti an ke ŋalli gollira ŋa, an ci men da hajun ta bonno. Idan, an ke be ga ni golle ɲimmanke ŋa, Rabbul amal, manken na ɲa, an ga hatarni gollira ŋa. Kudo soron paju ŋa na kiɲa ŋa, i na ŋari hani. Rabbul alamin an ti, wa jaa ikhwatu Yusufa, Yusufa axinu li. I ri Misra, i ga ri biran be, fadakhalu, i da duŋe muru Yusuf kamma, nanti warna duŋe da tinoye ŋa i ro alayhi Yusuf kamma. I ga ro Yusuf kamma mani ɲaano ŋa. Fa'arafahum, Yusuf di tu. I ga ro noxu be ta Yusuf di tu. Sahih? Wa hakada fawu ɲa hay gani. Na ko i ro ndo Yusuf ni wutu a ma wucce ɲa. Warna ga ɲi i ga ro ta hana ŋa Yusuf samiya. Alla ga dalli diga moxon di ɲinun jaate la ga na di tu Rabbul alamin a ɲi ti kam moxo, thumma arafahum. Xa fawu ke gari nanti fa arafahum, i roye ta mubashara len palle Yusuf di tu. Idan Yusuf da axinu kutu nanti i axinu ɲani. Xo tun kan ga na koni moxon be. Sahih. Fa arafahum, Yusufu a da axinu ku a da kuntu. Axo hantin kama axinun xa da tuwa. Tunka jalla wa ala. A ti wa hum, axinu ku ya lahu, Yusufu dangani, munkirun, i kunni nakara na Yusufu dangani. Mana i ma i tuwaxu kita Yusufu ya i ma tu. Nakare ke manan peti nanti bara ya walli da xoni de. A ga ti wa hum lahu munkirun, i kunni nakara no Yusufu dangani, manan ni kanna xaxay, i ma katina Yusufu tu. An ga ma seren tu, an ga tinda nakari. Har kite ŋarno ko, walla an ga hadisan xarno watini, o wa ke hadisa nakarni. Mana o nta sanadun tu. Sahih. Kiten xa an ga tini ŋa ke nakarni mana nta tu. Yere nakare ke mana ni kannan xaxay, ken niya i kun ma katina Yusufu tu. Yere be hakene ke ya Rabbul alamin, Yusufu xallen noxun ŋa jumlatul fi'liya. Fa arafahum, Yusufu di tu, yani, ke jumlatun fi'liya. Amma i kun xalle munkirun, jumlatun ismiya. Na sabu ɲa, kurumbaxo ɲaana Yusufu xalle ke di. I ga ro noxu be ta, a gi tu moxon be, i tu a ke kurumbaxa dangana, a sage jidini kurumbaxa dangana. Amma i kun xalle mani na no ŋa, jumlatu ismiya, kurumbaxo nta ken di. Ken cabatinte ɲani batten di. Wa hum lahu munkirun, i kunni nakarana dangani, mana i toxi dan ken tuwaxun balaxu a kamma, ma Yusuf yimme ga ra digame ko, digame be ga di sikkandi. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun. Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf. Yani, a yimme an da digame ko ni raga sobini. Ken ga he, i ɲi wuɲana i may sobini. Warni manne Yusuf xibare ti no ŋa. Idan a yimme an di simmandi no ŋa. Idan na ko idan ke jahilaxu be hakene ke nan canki Yusuf ya. Amrun mutamakkinun thabitun. Yani a maxa fagunte ɲaana, sabatinte ɲaana, a ma gilli bakka no ŋa. Ma Yusuf yimme ga ra digame ko kebe gi killu ɲanxanni hidi. Idan jumlatul fi'liya at-tajaddud. Mani na ken di kurumbaxu. Amma jumlatul ismiya, mani na ken di as-sabat wa dawam wal istimrar, dume ɲaana ken di. Idan farqun ni ihli na ga ke ya di. Hibe an ga na a konni mane, hi a na kurumbaxun daga na hakati su, masalan, ŋa munda walla kun xawaranu, an na arti ti kannan xa arabun xannen di jumlatu al-fi'liya. Na koy ŋa munda, munden kurumbaxun daga na hakati su xaxa. Amma an ga na lay na kono honna nanti ke hibe hakene ka sabatinte ɲani maxa, xa kurumbaxu na hantano ŋa de, an na arti jumlatun ismiya. Sahih? Amma yere be hay kene ke duna giri ya ma tawo. Kam moxo xa ga ni Yusuf haramparo inta xanden kine. A gunu ɲani ke soro 10, sere bane de soro 10 kuncu nara kamma. Haramparo inta xanden kine, a ga jama be na gano ŋamen tidi. I kunna sage samma ke ŋa, i kumma sobe a haramparo indi, a giyandi ma sobi, soro 10. Haramparo in xa taxanden kine. Rubama a ga na o kuyi, an ga na kori hakati mbe, an na ina xa kiti kiti. An ga na honnu kita bira mbe, an na haso honne. Ma ke a yeti. Walakin haramparo in taxanden ɲan kine. Tabana, hakatuni la, samme nga seren pinande, na Allah gano ale halan cirondi. Idan, kam moxo xa ga ni. Soro 10 ma kati na tu, yani, kayfi ɲani. Mufassiruna nun ŋa i ti jabu ŋa non ŋa. O hakare jabunun nan gaban kera tum musugandi. Digan pananti mani Yusufu di tu mani ya. Tuwaxu be ga da ken cembe, a do haqqira sire be ga da, a do simme be ga da ŋa ni. Ŋa ti ken koto da ko imman ken na ɲa haqqiren cire ɲa ga ni, hi gabe a ga simme ne hane, imman ken na xawa ken ɲa moxo a di. Amma ke imman ko na kanna bangane ba, amma ŋari harsa de, ken ɲi man kan dambe, Allah gano ala alan ciro. Idan tuwaxu be ga Yusuf dangani, a do haqqira sire be ga dangani, a do gote be ga dangani, i gara kamma no kubeta, warni a bangeno ɲe, a da tunanti kuni a xinu ɲe. Walakin a tuwaxu ke me ganti kum maxa, a haqqira sire ke me ganti maxa, a gote ke me ganti maxa, sobe be ga maxa ke me ganti kum maxa, i kumma a tu. Yani, ken digan pananga. Digan pillandin ni kannan xaxay. I ti لأنه كان مرتقبا لحضورهم. I ti warni Yusuf alayhi salatu wassalam, a ɲi a wa korosinden ɲaana a taxunten ɲi tey nan di warni. Na sabu ɲa Misra do Filastin, iqtisad, économie banŋe, i ra nta karni me. Gelli nan xaso ken moxani, na lawara har ma lenkiya. Économie banŋe Misra do Filastin, i ra nta karni me. Wajibi ɲani. Wajibi ɲani lampe ŋa na karabe, ken ŋa hatajini katta sembe ŋa karabe. Idan dulle liya, a ma ken pe Misra jamanen baneya. Har itte tunŋa a kiɲa su kahumanten ŋa. Idan i do noxu be ga nti nta su i ken ni minna Filastin, Yusuf ɲi dankanaxun kamma nanti mani, nanti dullen kiɲenon xaxay. Idan, i ti a dankanaxunte ɲi tay nanti warni a ɲa i dugundini xaxa de. Idan, an ken killun ŋa day nanti sere ŋarni, a ken killun ta day nanti wa ɲinu no ŋa kon jawna kotu. Warna an ŋa hi gabe korosina xibarna an nan jawna tu. Hillandu gumun xadi xallen koni ken ni ke ya. Sikkandi gumun ti i ma tu maniya. I warni ti Yusuf ga hamani kunŋa, a da ɲi i wunda ga honne. Amma i kunŋa تركوه صغيرا, i da tugunne ɲa toxo. ورأوه كبيرا, i da ŋari a xore. وقد تغيرت ملامحه وظهرت له لحية. Ken da ɲi a ŋari yaxen ŋa ken ɲille, وهكذا sinken xa ga banga dangani. Sahih. Ke yani honŋa, ho kebe ga hatajin dalle. Yala Yusuf sinkin xibaro dangay, a sora ke mumandi wa. Walakin sikkandi gumun xa digamen di ke, i ti warna a lemina maɲaɲi, i kun ga toxono ŋa xa, i kun xirsi maɲaɲa, ken killun ŋa do i gabe ali halandi, i ma ille, walakin i kun ga hamay moxon be, a di ga da ŋari moxon be, illa to honne, ke an cigi ga ma tu. Naxatandi gumun ti. I ti manni ga ma tu, na sabu ɲa, i kun ŋa, i ma simma nanti Yusufa a kiɲe ke daraja xore. I ga ra kebe sedi gedendi, a mari haqirendi, a mari mirendi nanti ken ŋa kiɲe ke daraja xore ya. Idan, i nta simmana nanta wa no ŋa. An ke ŋa seren cimmana daga dingira yugo, an daga dingira yugo yi, an ke maxa ɲaana kamunda, an daga ɲa, an ga daga na moxon ko kebe da yani, i ti ke yani, i nta simmana nanta kiɲe ke daraja. Karagandi gumun ti, Ay, i ma tu ti maniya. Warni a ga da i manka ɲiramu ku benu rondi, kun na ŋari ti yaxen ɲille, yaxen kane. Warni i manko nan xawa i ran curu ɲagiya. I manko nan ɲi gan xawa, i gi du yambana, soron dangani. Sahih, ay, almaminun nan xawa na dabar, fiqhu ndo ga na ra almamaxun kiten ŋa, ke do ken da me ɲo, hawarne, kompun ko i rame di, ga na ɲoro, na ɲoro, na ɲoro. Yani fuqahaunu ɲana ken jagandi late su ɲana. Sahih, rubama on ta hatajini katta ken ŋa, walakin kun ŋi du loxoto ɲana. Soron pili da me ɲi ɲora Qur'ane, ɲara hadisa, ɲara fiqhu, dagana, dagana, dagana. Warne la garunŋa ko kompun ko i rame. Warna almamin xa gan xawa koy, i ran gume kebe ga du yambana, Allah subhanahu wa ta'ala baten dangana, "Khudhu zinatakum inda kulli masjid." Fuqahaunu ŋa ke su ko manten jagana, hara gana haju gante, kun ŋi du loxoto ɲana ke su ko manten. Fare alayhi salatu wassalam, doroke ɲa maxa, ɲi ken moxon corondini jamanu liyen dangani. Idan, i manken nan xawa ke ɲa moxo di, walakin o ga na ɲa, i manko ŋa na du wara doroke xa saronde ɲe ŋa na hosire londi, ya tini ni banna ɲa, i nta xin kunnu. Walla, a ga ti mani, a ga ti jakka ɲa maxa ti mani, ŋa na kerondi, i nta xa jakka kinni ŋa, gelli, Rabbul Alamin ŋa dan kelliti, nan tan nan bire jakka ɲe, an po xibarni ti ke ɲe. A ɲi menta honne dabarni. Idan, ken karagandi gumun digamen ŋa, tummundi gumun digamen ni kandan xaxayi. I ti, صرفهم الله عن معرفته لأمر يريده سبحانه وتعالى. Allah subhanahu wa ta'ala yimme andi kuɲilla, i maxa Yusufu tu, hi dangani, a ken Allah subhanahu wa ta'ala ga da ken lamu. Sahih. Idan, kuwani tummun ŋa, n ga da kube sugandini koni, gelli tuwanon digamun di, walakin kusu ko manten ke ga milene katta kebe, warni dalilen tanon ŋa hube ga seno kusu kamma Qur'an do hadith. Walakin at-tadmin, tadminul ayat, ayanun fahamendi, manin kitte, haqatin latoyen sababu dangani i kun ŋa, i mungu do Yusuf moxon ŋa, ma Yusuf alayhi salatu wassalam a ken di. Sahih. Idan, mufassiruna nun ŋa hi gabe konni ke dingira ya. Wa hakada jagande i gwanon ŋa. Yusuf alayhi salatu wassalam, manni a ga mi moxon koni i yaxinu ku dangani. A ga ri tu bane, manna ga ma ke yaxinu ku dangani nanti a ngiya Yusuf ya. Kudo i na daga i na kiɲanda haba ya, haba bire no ŋa, a wa halinten ni ta xibaren ŋa. A di i yaxinun xaxa ŋari wa, wa halen noxondi. I ti manni gelli ke li ta hane Yusuf ga mi a koni danga nanti i ya ni ke ya. Li ta hillanda a ma koni dangani, sikkande a ma koni dangani. Idan, ma naxatandin kane ti honne ya na ga da koni dangani. I ti manni Yusuf ga ra ken dabari. Awa gelli ho ŋa tuwano ŋa ra ken ɲo da ken ni no laxa hiyandi kite be ga no la samini. Ma haqatin daga. Idan no na wara Allah nda ko irinten koyoyi. Warne aya ke tafsirin maɲeme. Manni Yusuf ga ma du koni dangani. Manni lahu munkiruna. Tunkan ŋa mati wa hum munkirunahu. Manni lahu ke gari munkiruna ke kani. Manni lam ka garo haw ke ya. Idan kundi menu jagande ŋa no gelli baraxan jagandu ŋa Allah ga na ko irinten koyi. Allah ga no alhalan curondi, anda xeeri ɲo dangana, ndo sutur duna do laxara, o bon congu ŋa ga ni surondi, wori naburu munda, ando warjaxa halale nabureya, ando kisi naburu bonne ŋa, soro benu go naburu bondini, Allah ga na barto di hera buren naxa. Allah ga na yonkin caha ɲo dangani, anda xeeri ɲo dangani, killu taxe ŋa ga na kelli to jamanun di, maxa gemme ŋa ga na ken cabatindo do me naxane. O kara xaxo ɲana non ŋa, tunka ŋa na xaxo sire ɲo di dangani, anda lagaru sire ɲo suka humanten dangani. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.